Nyob zoo txhua ib tsoom mloog txhua leej txhua tus nawb. Hnub no kuv coj peb mus noj ntses, los yog tias coj peb mus saib txoj kev yos ntses noj nyob rau hauv Nab Qhob Noob Vees Cas yom. Yog tsis muaj ntses toj siab ces peb mus noj cov ntses nyob rau cov pas uas ntuj los nag, lub caij ntuj nag nws teev dej cia xwb na. Coj nej mus saib seb nrhiav ntses noj nyuaj thiab yuav lom zem npaum li cas na. Qhov no ces yog peb tab tom leev ntses na. Pas dej dav dhau ces peb nqa ib lub moo mus rub ob tog kom thoob plaws lub pas dej ces qhov twg yog tias moo los tsis txog ces peb leev li no xwb na. Qhov no ces yog peb tab tom leev ntses puag tod los tab tom yuav muab lub moo rub ob tug nyob sab pem thiab ob tug nyob sab nraud na. Peb tab tom rub puag tom tog tod los ces yuav coj los xaus rau tog tim no na. Rub los xaus rau tog tim no peb mam li sua los ua ib pob me me ais mam nqa tawm nraum ntug seb puas mag na. Npaj siab saib seb puas yuav mag na. Nyob rau hauv nroog no ces tsis muaj ntses li, yog toj siab ces noj li no xwb na, noj tej niag ntses pas av, tej niag ntses, yog ntses av mos xwb na, tsis noj ntses pem toj siab uas los yog pas Hmoob pas cas los yog ntses noj quav iab li na. Nej saib, tab tom sua los yuav txog ntawm no lawm ntag na. Nej npaj siab saib ib pliag no ntag na, seb puas yuav tau ntses npaum li cas os. Ub, nkaus dhia dhia tom koj thiab. Muaj ib co dhia dhia tom koj sub, nkaus loj kawg li. Saib nawb, mag khaub los mag, ho mag ntses los mag li na, tus loj tus me li na. Rub tag zog li na, tus thaij los thaij, tus rub los rub li ntag na. Nqa lub thoob tso, tsis nco qab nqa lub thoob lawm. Nqa lub thoob npaj coj los rau ntses ntag na. Ub, ntses twb dhia dhia ntag na. Peb twb kuav ib lwm lub pas sab nrad lawm na, ces twb laib ib nta thoob no na, ces peb mam li los kuav lub pas no na. Npaj siab saib, saib yuav tau tus ntses loj npaum cas lawm, tau ntses qau daus los yog tias tau ntses dab tsi ntag na. Rub tas zog li qhov nej pom no na, ob tug nyob saum ntug no ces yeej rub tas zog los xwb na. Twb yog ntses coob dhau muaj siab dhau tuav koob tsis ncaj li na, coj mus coj los li xwb, nej txhob xav cas na. Rub los ze zus ze zus ntag na. Ub, ua li cas lawm? Ub, zoo nkaus chwv tus loj ntag lauj. Ub, puas muaj cov loj thiab? Rub li no ntag na. Ib tug twb tuav kiag tus loj loj hauv ntag na, mag ib tug loj loj, tej yog tus ntawd tej yog tus ntses qau daus ntag na. Nqa kiag los rau nraum ntug no lawm ntag na. Nej npaj siab saib seb yuav mag ntau npaum li cas na. Rub kiag los rau saum no sob, rub kiag los rau saum no mam li thaij rau lawv saib sob mag ntau npaum li cas. Ub, mag ua nti ua nrees xwb lauj, dai nplawg ntia ntawm ko xwb na. Ua yuav mag plaub tsib tug li xwb lauj, ntshe puv thoob li.